Arloso aning nangpadokji pulo tangte nangli chothap-ik nangji, nangtur-ikbor nangji, nang-om anuk ding munak nangji, nangchuphungtan nangji, lapen nangpen abang nanghidam achilun kokchek nang. Lapu-an lo pulo tangte nangli arloso sitame prekjam prekjam arloso sitame longpo, jo lapu-an lo. Kardom don marli atum, lasi nangtum labangso video theklonglo ke dei. Lake neli kedamtang arni ke-upload a-video lo, lasi halabangso video ke-upload pen ajok penang an atum comment section along ahir ingtang rakrak kipu atum sitame dolo. Nonke ne sitame chodun rong nangpo bon. Kali pulo tangte neli okorjang longlelo pu atum sitame dolo. Laso apotsi neli okorjang longledet le pini arni an sitame single do nang rele pu atum sitame dolo. Lasi neli than paklar ponthuji je halabangso arni neli labangso alam kipu abangke flow flow mat se flow flow mein beh gaya pu system ya hedi. Flow flow mein beh gaya lo ne ta halabangso arni athe pi apot ma bongte a-news amatsi lason saide je. Ha penang aphan chepathi lot tangho. Nane ponpo a ingthan nam-i tangho. Ha Sintex arlo thap thot tangho pu saide. Amatsi halabangso alam thanbom thanbom amatsi flow flow mein beh gaya. Lasi nanglitum chonangne. Lasi penang atum comment along nangpudun atum do ne sitame, nephu nechuphung kloipo, ne kecheng anuk pading munakpo pu atum sitame dolo, pini pen ke ne sitame, pen abangke nemi achilun kokchek nangpo pu atum sitame dolo, je, okorjang palongdunji pulote pu atum saide lo, sitame neli puthuji abangke lalo, nanglitum amu ke akelir lir kelok lok er labangke chodun nangne, lapen ke okorjang ajoine pen ke nanglitum nangmi achilun sitame pen kokchek nangne, lapen ke nangchu sitame athak boklun nangne, lapen ke nang-om sitame anuk pading nangne neli puthuji pu abangke lalo. Kali pulo tangte lake halaso, pini ason pole, je bang thekser thekser atum pu, kibang keso sikchit ahut ke ajat le than sitame kroi pu system he. Lasi nanglitum sitame okorjang longle ong amat neli lapuson heloi amat nangli ning chepalut chok amat. Next arni pen ke kelir lir kelok lok kepangkepdun lok pu abangke chokchedeji. Lake mena ok aphansi chepaheno chotpo lasi bang pupu, nangpok jongsi solo pulo tangte hi achilun vet che sitame mepo abangke lahai abangke ilitum kroidun nangne lahai ke andhobiswas dei. Ilitum, superstitious pulo lake blind belief lahai si lahai abangke ilitum kroidun nangne lasi neli halabangso arni sitame muthe kapahan chadam pu alam jo. Halaso arni, alam abangke son saide amatsi, situation, langrai mate lapuson hala alam atomo pen langdamrai amatsi ningje ponplep. Lapen ke la-anchot ta kalang nanglitum la screen along sitame theklongpo labangso amonit ason thotsi ne sitame ne nuk chepadingpo lapen ke ne keng sitame partap roiraipo pu atum sitame do. Lasi ilitum neli kadokave aphan sitame pu angtung abangke lalo halabangso arni ke flow flow pulo sitame ahokpet abangke. Ahoklo, lapuson lo pulo tangte ilitum longji prekjam prekjam, arloso sitame. Sitame halabangso arloso ke lake kemesen abang kalilo. Nangliphan lahai ke chotap pen lapen nanghidam along pen kokchek ajoine pen aning nangkedok abangke lake nangliphan kemesen abang le, aphan le nangmatha abang kalilo. Lake, lapen ke nangli koson ma lason thotlo hala arloso sitame ilitum kelongdamji. Lalo, lasi neli nangtum aphan pu angtung abangke lalo, ilitum lasi penang atum ke labangso arni neli, pachelai pachelai pen ma aning lutchok ta thek, labangso ajoksi neli labangso video vanlo. Lasi nanglitum lahai ajoine abangke rimdun nangne. Athe ilitum langdamlo pulote DRUG, je drugs pu ahormu ke amen ke jumepik, sitame itum kechengsi a-word ke langdamlo pulote darkness. Halabangso ahormu kerim arni pen amatsi ilitum apirthe ke ingting klakpo, lapen ke ilitum akai ke lake ladak pensi kejutlo pule ilitum pudam sitame henone. Lapusi pini arni ilitum langdamlo pulote penang an atum kanahok-i sitame lahai penlo, cholo pulo tangte aphi abangke aphu nangheno pangchengpo, ahem arit nangchetheng pangchengpo, lapen ke ason ason hem atum aphan padosojopo la jo lapuson. Lapusi ilitum lahai abangke chepajoksi keme, lasi halabangso arni neli pudam abangke lake, ini kapahan cha pajokor idam dei, itum flow flow amatsi pacheton ponchit lapu ajat abang jo. Lalo, lasi pini neli kadokave aphan choningri abang lalo, itum kechome ason dopik hangyang pirthe along, kechome ason an sitame itum cholongpet pelang. Itum kecholongle pin athe sitame dolang, athe sere sitame dolang. Lapusi ilitum halahai le chonang, kechonangne ason an abangke ilitum chonangnelo. Si pini thek pen neli la-ansi nangtum aphan thanpon thekchotpo. Kardom.